Is scéim pilótach léim tháinig leabhair na ceanrua chlóir chonachta le chéile le takeíocht ó alíonn na Gaeltacht agus first na Gaeilge le tuairt faoi agus chuirmas tús leis I mí meán óver cheol Joe Steve Neachtain go hefigiúil dúine an seasta leabhairlann ag ócáid álainn ar an éí choultúir, bhí mu a ceilere scíbhnóirí a Chonamara agus ó chuin tá mu a gagrú agus bhí mu a gagrú imachtaí litríochta litere spregúla an seo in sa leabhairn don phobal. An leabharna an flúis le David Gatward. Agus bhí leabhar sin nád dúis an páiste le Patricia Ford. Ar haine leabhar se leat? Haine, an písas man nar freise táí slár agus bhíorb na scíhan lethir ar leannacht le fáil amachchas plúis. Agus mar meiste go a dúra bhó? Naoi. Idir dún na rudaí a haine leat faoin leabhar se? Well, bhí na dechaní rilí go deas agus bhí se go deas agus bhí se an January freisin. Agus an mólá leabhar go dtíine eile, a gceapú go daineach se le dtíine ó eile. Tháineach se a dtíine óga eile. Agus bhfuil tú gur mar meiste thuirt go leabhar? 8 Ó, tá sin go má. Is mis sé déirde ní choirín is tá de is tá galig is scal chum ciile an talla is tá ranga cuaig. Agus sead an leabhar an cuaigir cróga I léima is an famous five a scailgatá. Ar haine leabhar se leat? Hange I sé rilí go má. Agus an mólá leabhar go aon den eile? Ja, bhfuilín go daoine bheith chartar má íse agus cálíní agus bochlaí. Agus cin na marcanna thura as de go leabhar? Curing níos de. Is mi sé méh tám 8 bliana tá mi rangad sí Scoil Victara agus líma an cuaige cróga cumúna díbhín le Enid Blyton. Agus seo Enid Blyton as Gaeilge, ar se léitsa as béla? Bhí. Bhí se léitsa as béla. Agus cin na marcanna thura as de go leabhar? Deste. An bhatha. Is mis an nig donnacha tá mar an go sé Scoil Victara, léima Vortex agus Anna Húsafa a scríbha. Cehéad marca staidir go leabhar se? Map go tarach má 8 mar dit se bhain ní súma le go tosaid mapas ach an sin fuair se go má so. 8 Is mis sé seoní níhé a Scoil Victara an chearú tá mar ranga sé is léime an leabhar Vortex as lé oh god. Kiscríomh? Oh yeah, Anna Húsaf. Anna agus Húsaf. Agus céir a cheaptas a go leabhar se? Ja, mis sé gur se cinní nádánach agus ach nuair a chuair se an dí deire bhí se cinní níos bhí se há níos thar. Mar sin cehéad marca dúrtha sé. Is mis se aní chuúlan as rangdó é Scoil Chumseach Chiaran, léima an leabhar chum le Anna Húsaf. Ar haine a chuid an scrífa leat? Ja, bhí se rilí simú agus bhí se lána misterí agus bhí me gur bheith cásanneannach a gúna bhí se iontach. Agus cehéad marca thura go leabhar de? Ó 10 Is mis sé crían na bránach tá meas dar blian Scoil Chumseach Chiaran. Seo cúpla scríomh ógaí ó chéile chur. Is as an ring an túidir so tá canúns í difriúla chumsa. Agus marcanna as de cad a dúra go leabhar? De se anhá. Mr. Theresa Clifford, tá má 5 bliain de glís is tá má sa dar bliain na Coláiste Chuma Ciile. Lé má leabhar tóireach taisce le Micheál O'Rourke. Agus ar haine leabhar se leat? Haine se lam ach bhíon scéal an máil. A haine se lam sort. Agus cehéad marc mar sin a dúra as de. De thuaim héin is faoi leabhar seo? Sé cína amachchasta. Is mis sé ífannig geal chunne tá má sa gúige blian I Coláiste Chuma Ciile tá má 7 bliain de glís agus léimiise an leabhar Sách Seán. Is cnúsach do ghearrscéalta ó úidir I as an Ratin Beag as astriú é dáiste Micheál Conilla. Haine rion san scéaltam nírá gach scéal chumsa ná ide. Bhí chud acu níor hiig má bailach céad a bhí go le rá, ach chud eile hain siad go mórlam, hainn scéal nó strufrachalam. Agus a gapan tú go dáine chu leabhar seo le lads le cáilíní
Ja, ní cheapan ggóil se díí a réon cinenne tá se lehan is féidir le aon na leh bháine si a taineh céannas.